Hi friend, jodoh lamsugo ketal video kini nong ni bagai ang video ketal tu maga hai ani yago tongo site topic tam hingke first tongo 2025 na bisi ketal no bahai ke nung bisi ketal lengnai point number 2 tongo wansa selabai tibrasa beri kaijeng makai no hini mano comment box tai Bubagra ni Bosong oino jadwe kaijeng makai no tam hinmai hini samani bini ama babu bono khogei kaijeng naimani abunti tai kesang ke 15 year ni makaisa topic tai ingkai last song ka thansa unity abo kinin topic tabu phadinge seng video start khasinai seng first song saimanai 2025 happy new year phani tai 2 days tong shuo January ni 1 tariko hingkai no bisi ketal 2025 phaisinai abo sal da bisi ketal eba din da bisi ketal nang abo din bo bisi ketal nango sal bo bisi ketal nango tai ningbo o bisi ketalo change nangnai abong ka bwkha kufur bai bwkha kaham bai nung jisuno lam suka nung ketaleng ka bisi ketaleng ka mane nungbo change nangnai aboni hino bisi ketal abong ka grateful abong ka bisi ketal kotor ni se kotor nung 2025 february nung mungsasak change khlaimang ka aboni hino nung mungsasak change khlaimang ke nung 2025 february nung bisi ketal ingka nung kha kufur bai nung yachak kha aboni hino bisi ketal beri khoroksa Facebook o samani tibrasuk beri chila wansa bai kaijema bagui norok tamsu comment hamya khlai hingkai Bubagra ni Bosong oino bai Bosong bai kaijema hingke norok tam comment hamya khlai manya ini samani beri khoroksa Facebook o bukhungna ang sanamu sungo tibrasuk beri wansa bai kaijeka hingke sini bwkhani amsuke thui unugo tambai hingke ayang phatani borok Bangladesh ni chin tibra hastewa habu chini jagarok sekjaka eba chini aigilai thanai chini bukhuk eba takhuk song wansa bai bwthajangmani nugui seng mokol ni mukti yoro amuni bagai Bubagra ni Bosong ni borok oino Bosong bai kaijema hingke norok tamo comment hamya khlai manya hin samani bodi khoroksa Facebook o ang sanang busungo no bukhuk no Bubagra ni Bosong hingke royal family bai kaijeng nangnai ambagi tibra haste ni hingke Bubagra no royal family tai bo royal family kri tibra hasteo ambagi bo oino Bosong royal family bai ma kaijego ambagi tabung kha jeng salainai ang kaisa news tungmani abung kha 15 year student broi eba bini ama baba song o bini sajik no sayakarei oino bai kok surei kaya naimani eba o chirai student bong kha 15-16 years ko bono gui borok kok surei kaya naimani bo olong ke o bini sajik khnaka khunjuo bunyuku khnaka ambagai bo bunyuku khnawoi bilaike bkhao tekto kosto nangjaka o sungsar sikon saune bo yakari mathangka 5 December eba jisu asime salo bo buingke Christmas o thangai khajung khajak ke kaitno loblayo rizablayo bongke o sungsar no yakari mathangka tambagi bo sungsar ni yakari mathangke bo malia tekto mila chimung bini amsike tension phaikya amsike dukhu haikya angsirayo se borano khogui kayen nayo abo samani majrangnai bini ama babuni majrangnai parents of dos tongo bini bwsa as dream ko tongmani dream kotor nungna tongmani emang kotor tongmani ang musasuk olo torei musasuk dream kotor khane musungmani bo khlaimaliya abo samani bagai nongni bagai no phadinge seng 2025 bisi ketalo phayanai tongkha seng o bisi ketalo khabai khukbai seng bring the sense jeng musasuk sense khlainai musasuk seng sense khlaiei thansa baksa unity jeng thansa kai tibra sangai seng tibra zukungai jeng thansa engmanatei nongnang kok kasana musungo seng musasuk o year 2025 tibra sai ba tibra zik jeng jotto tibra sarok seng thansa kai tongmanani unity bring the sense seng musasuk change khaimanani o 2025 amsungno jotono malifinai